Tei te fenua nei te hōʻē ʻāmuitahiraʻa nō te fare mātutu tiʻarau nō te fenua Taratoni e Wallis et Futuna, fāriʻihia mai rātou i roto i te rururaʻa taʻa ʻē i te fare raumaire nō te fenua nei. Te tumu parau ʻoia hoʻi te ʻaitauiraʻa rāveʻa i te pae nō te faʻahoturaʻa i te mau fenua nō Patifita. ʻUa tātara te mau tiʻa nō te pū CESE nō Taratoni i tāna mau haʻamaitaʻiraʻa. Tauhiti Tauniua Musana. Un grand merci au titre pour votre invitation chaleureuse d'une part et votre accueil toujours très amical, chaleureux et, j'ose le dire, fraternel. Nā te mau tāpaʻo haʻamāuruuru nō te fāriʻiraʻa tō Pōrīnetia i ʻiriti i teie rururaʻa. Tumu parau rahi nō teie ʻaitauiraʻa manaʻo, te faʻahoturaʻa i te mau fenua Farāni nā te ara, tei ʻore ā i te hiʻoraʻa ʻāmui, i pūai maitaʻi i roto i te tuhaʻa o te utaraʻa taʻata, e te mau ʻaitauiraʻa i te pae nō te tāpihaʻaraʻa. Tē nā ʻō nei te tiʻa nō Wallis et Futuna, te rahiraʻa o tā rātou mau tauihaʻa nō te fenua Auteraria e Aotearoa roa mai. Vetahi mau tauihaʻa tē poroʻihia i te fenua Fiti, e tē vai atoʻa ra nō te mau fenua Ātia e Europa mā. I roto i teie tuhaʻa, tei muri roa te fenua Wallis et Futuna i te fenua Taratoni. ʻO Pōrīnetia tei ʻaravihi i te ʻaitauiraʻa nō te tāpihaʻaraʻa. Te tuhaʻa nō te utaraʻa taʻata, te parau ānei o te faʻaʻohiparaʻa i te mau manureva e te mau pahī. ʻUa haʻapāpū te tōmite i te pūai o te mau ʻaitauiraʻa i rotopū i teie mau fenua nō te ara moana. Hau roa atu, tuatāpapa atoʻahia te parau o te ahuraʻa o te paraneta, tei riro i te haʻafifi i te mau fenua Patifita i roto i te hōʻē tau maoro. Rohia nō te terra, te mea, nō te moni, oro, e hana atu, tē vai ra roto te mea, te miti, e. Nehenehe e ʻāmui maitaʻi tātou, nō te hiʻopoʻa maitaʻi, e nāfea paʻi e faʻaʻohipa teie faufaʻa tā tātou, e. Tei pāpū, tei roto teie mau fenua i te feruri atoʻa i te hōʻē parau faʻaau nō te hōʻē haʻatuteraʻa. E tē fāriʻi ra tātou i teie taime i tā tātou manihini, te peretiteni nō te fare raumaire, ʻoia hoʻi ia Angelo Frébault. Peretiteni, ʻia ora na paʻi i te fārereiraʻa. ʻIa ora na. Te uiraʻa mātāmua roa, peretiteni, ʻua tuʻurima ʻoutou, nā fenua atoʻa e toru, Pōrīnetia, Taratoni, Wallis et Futuna, i te tahi parau faʻaau nō te rohi ʻāmuiraʻa i te ʻohipa i teie mahana. Tei hea atu ra tōna parau? ʻOia, ʻāpiti ʻāvaʻe mai teie nei, ʻua tārima hoʻi mātou hōʻē parau nō, i hōʻē tō mātou manaʻo i te tītauraʻa, nō te haʻamaitaʻiraʻa te oraraʻa o te fenua, ʻaita rā te tāpihoʻoraʻa, ʻia maitaʻi paʻi te arataʻiraʻa, nō hōroʻa manaʻo nō mātou, i ravehia ra e ʻohipa nā te mau poritita nō te faʻaotiraʻa, nō te tuʻu mai te maitaʻi i roto i te fenua nei. E teie piti ʻāvaʻe maʻiri aʻenei ra, ʻua ani mātou terā e toru atoʻa ra fenua, ʻia haʻatopahia mai te moni o te uira, i niʻa i teie, i Wallis, e ʻo Taratoni, ʻo tātou nei, e roto i tēnā tītauraʻa, e arataʻihia nā tō tātou mau mero māʻitihia i Farāni, ʻua tuatāpapa rātou, e ʻua manuia te aniraʻa a Wallis, ʻua tāpaʻohia i roto i te ture ʻāpī, i roto rā ia tātou ra, ʻua tuʻuhia hōʻē parau ē, e haere mai rātou e tītorotoro mai te manaʻo i te matahiti haere mai nei, nō te faʻaotiraʻa, nō te ʻimiraʻa i te rāveʻa, ʻia fānaʻo atoʻa tātou i te ture. Te tahi atoʻa parau nei, i te parau nō te haʻamāmāraʻa i te tute, ʻua manaʻo atoʻa ʻoutou, ʻeiaha e faʻaʻore i teie nei ture. ʻOia, te ʻōmuaraʻa, te hōʻēraʻa mātou, i te ʻōmuaraʻa i te matahiti, ʻua tiʻa vau i Farāni, ʻo vau nei hoʻi ia, ʻaita ia terā e piti taeaʻe tō mātou, ʻo tō Taratoni e ʻo Wallis, ʻua haere atu i Farāni e parau atu e atu mau feiā i tiʻa nei i Farāni, faʻatere nei a Farāni, ʻeiaha e faʻaʻorehia terā haʻamāmāraʻa tute, ʻia tāpeʻahia ʻōna i roto i te arataʻiraʻa nō te mau matahiti mai, haere mai nei, e tae roa atu i te matahiti 2017, tēnā tītauraʻa ʻua tāpeʻahia mai. I reira tō mātou ʻiteraʻa ē, nehenehe ānei hōʻē noa haere noa i fenua Farāni nō te tītau atu, nā ʻō atu ra mātou ē, e hōʻē paha ia mātou e toru atoʻa ra, i te hōʻē arataʻiraʻa, i te hōʻē ʻohipa, nehenehe mātou e parau e faʻaʻohipa-atoʻa-hia i ō mātou e toru atoʻa ra. I roto i teie ʻāmui hōʻēraʻa nō ʻoutou, tē vai ra te mau ʻōpuaraʻa ʻāpī? ʻOia, i roto i te ʻāmuiraʻa ra, ʻua ani mai ʻo Wallis ē, nehenehe ānei e tauturu iāna, i roto i te hutiraʻa mai niuniu nā, mai tā tātou e parau nei, Honotua i ō tātou ra, i Taratoni ra, tā rātou niuniu haere atu i ʻŌtararia. Tē vai nei hoʻi ʻo Wallis i rōpū, ʻaita roa atu tāna hōʻē niuniu. Nā, e ani mai ʻōna, nehenehe ānei mātou hiʻopoʻa, e ʻimi i te rāveʻa ē, mea nāhea e huti paʻi i roto ia Taratoni ʻo Tahiti, e tāʻamu mai ē ia Wallis i rōpū. I roto i te arataʻiraʻa, ʻua fāfā atu tō tātou OCERS i tō tātou nei fenua, te haʻamāuʻaraʻa, nā Farāni atoʻa te haʻamāuʻaraʻa i ō tātou. E tupu ā teie ʻōpuaraʻa? E ʻōpuaraʻa teie, nā mātou paʻi e ʻimi i te rāveʻa, ʻia tupu. ʻIa tupu. ʻUa riro ānei ʻo Pōrīnetia, Peretiteni, e hiʻoraʻa nā te mau fenua nō Pātifita? ʻOia, e fenua moni roa tātou. Te rahiraʻa mau fenua i te hiti nei ia tātou, tē parau nei hoʻi rātou ē, tei mua roa tātou. Tei mua roa tātou, tē hiʻo nei rātou, mea nāhea paʻi tātou, te arataʻiraʻa i mua te ao nei. Te nuʻuraʻa paʻi i mua. Te nuʻuraʻa i mua, e nehenehe parau ē, mea ātea roa tātou, e tō nō reira, i te vāraʻa tō teie te tīvira i mea mātou, e ʻimi mātou te rāveʻa, ʻia tāpae atoʻa hoʻi tō tātou fenua i roto i te hiʻoraʻa, ʻoia atoʻa hōʻē hiʻoraʻa, tā mātou e toru atoʻa i tāpeʻa mai, te hiʻo e te parau nei e te toʻomara, te faʻaʻīraʻa pape, te miti, teie nei ʻimi. Tē tītau nei mātou ʻia ʻimihia hōʻē rāveʻa, ʻia hiʻopoʻahia, e aha nei te fifi nō ʻā i muri iho, ʻeiaha paʻi tātou e tiʻa i roto ʻia tae roa mai i tēnā ʻohipa. E riro ʻimi atu ai. E riro ʻimi atu ai. Angelo Faribault, māuruuru maitaʻi i tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai i roto i teie veʻa, faʻahaʻamanaʻo vau Peretiteni ʻoe nō tā tātou fare rau maire. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru.